Hello, ripengrang, da·o na·simang ia Mandalgre songo chingni ong·aniko nikna gita man·enga. Chinga Mandaldareko nina gita re·baa. Mandalgre song ian meter 955 height sea level-o ba 3135 feet height sea level-o ong·a. Uandake ia Mandalgre songni dongani position-ara global positioning system-chiniko niatgenchim ong·ode indake nikna gita man·a. 25 degree aro 30 minute aro 42 second north latitude aro 90 degree 22 minute 7 second east longitude-o donga ia. Uandake da·o chinga ia songona re·baani gisepo songni rongtal antalaniko nike kusi ong·a, bilongen katchaa. Ia angni jakrasichi niatgenchim ong·ode ian Durama Asol a·briona re·gipa rama ong·a. Aro iara Chinabatoni jobagipa rama ong·a. Da·o chinga ia songona napani ja·mano songni biaprangko adita nie nike ra·ani ja·mano chinga Mandaldare ingipako knaenga. Ua badita gadang dongachim, uarangko chinga da·o nina gita re·gen. Na·simang ua darerangko nisobo. Mandalgre hanging bridge ian. Ia Aeschynanthus orchid bang·a ia. Dakpile. Wow, gimik. Ia gimik, ia, isi pilaha, isi pilaha, ia. Rama nama chekode an·ching nikna man·jawa. Waterfalls nina dare rongrim rongkol nina re·ode rama namakode re·man·ja. Ian wa·ada bipang. Buruana bate dal·a iade, indita dal·a. Ian Nokrek a·brio ia wa·ada bipang bang·bea. Ian Mandalgreo donggipa Mandal chiringni Mandaldareni skanggipa gadang ong·a. Mikka wana ama. Mikka waoba da·ode jajrengjaha, rongkol bang·a. Rongkolo nape dongaigenok. Ong·katna man·angengama? Ian nina nitobegipa A·chik a·songni mingsinggipa Nokrek a·brioni jokenggipa Mandal chiringoni dingtang dingtang gadang chiontim ba darerang. Uandake iano rong·terang bilongen dal·dalbea nokma, chirang wari picnic cha·na indita pile nambea indakede ong·ja, maina re·bana gita ramarang bilongen ga·nangja. Aro wachiode uatampi bilonggen aro ramarang bilongen rimilgen. Unigimin saoba nina re·bana sigenchim ong·ode, da·o gita a·rako re·bae nigenchim ong·ode, mikka wana skang re·bae nigenchim ong·ode, jakgitel ong·e ramarangko re·na gita man·gen, rong·terang rimilanirang komia. Ayo, coba. Waterfalls di dokoran dia lah. Naman dakgiparangha. Maldua·genchide. Ia wa·ani baita ba uko chinga toe nina am·enga. Ia wa·jol sade sokan sokja, uni gimin ia wa·jol ge·gniko rikenbane chinga da·o ia wa·ariko toe nigen. Ia Mandaldarini wa·ari toa mik 23 da·o dikdit donga. Ia rikamon haida ua jangsiode mik 30-rang ong·naba donga. Ia wa·jol ge·gniko join ka·e toako na·simangan nika, da·o mik toa, mik 23 man·a ian rikamoniba. Aiao, aiao. Wa·aride ga·suaha. Ferdinand. Ia nang·na butterfly loop ge·sa donangengane. Ino loop ka·bo. Iako indake ra·enba, iako indake. Ian butterfly. Ha, na·ino loop, loop. Ya, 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 ya. Ajok, jok. Rama dong, rama jok. Ia budu bajia ko.